tardi, bon tardi, bon bini serka nos Mi Deporte 94.7 na Voz di Boneiru tur merdia di djaluna pa djabièrnè manera bo esnan sa e programa aki nos ta sinta na pa nos ta kla pa nos skucha e informashonnan i tende tur lokualnan ku nos tin pa ofresé bosnan. I tambe mi ta ke yama un bon tardi na nos Special Olympics, hendenan ku hasi aña awe. Tambe un kordial saludos pa bosnan, anto esnan ku tin kibrante di salu, beterschap manera nan ta bisa, i esnan ku a kome kaba bon probecho, esnan no ta kome kòrda riba Omiras. Anto eseinan ta na Omiras bo mester esnan ku tin ku kome ainda. Bon apetit! I tambe na tur nos oyentenan pafó di Boneiru tambe ku ta skucha nos en grande. I mi ta haña mi yamada, mi appnan, kaminda ta bisa dal bai rei, kos ta kana nètjes. Shonnan, le Champions League! Amo, Champions League ayer a ranka sali tremendo, bo mes sa. Ke men di ayera nos a sa ta ken a klasifiká. Wak kon Bodø Glimt tabata dilanti riba Sporting, riba Feliciano, ne Feliciano bai. Nan tabata tres pa nada den e prome partido nan a gana di Sporting, bira yera Sporting disidi di laba nan ku sinku gol, 5-0 kaminda ku Sporting a pasa. Dus Sporting pasa p'e ultimo ochonan. Djeinan bo ta haña e wega di. Arsenal a sa di gana di Bayer Leverkusen 2-0 den e prome wega nan a empata. Arsenal ta pasa. Arsenal ta un den favoritonan pa gana Champions League no. Esey ya el a demostra ayera cu ne por hinca gol anto ya el a pasa e ora ey. Nan sa bay wak ta ken te topa djiski. Bo tin tabata tin Chelsea Paris Saint Germain caminda cu Chelsea no a logra hinka yun gol na kas, ke men di Paris a dal nan 3-0 i den prome wega 5-0, asina Paris ta sigui. Anto ayera nos tabata tin e skor korekto i pa ken i a sigui i esei ta haña serka mi un kuminda serka Rey Fireworks to Un kuminda de de serka e organisashon di Padres di Rincon. Esei ta dia 29 òf ta 26 di aprel, esei nos ta chèk ainda, pero esei ta nani ke men di nani pabien ku bo premio pasobra Bully no tabata tin e skor. Bully ta bisa Madrid ta gana, bèrdat Madrid ta gana, pero nani ta tin Madrid ta gana plus el a buta e skor. Esei a buta kuné ta tin un edge riba Bully ku la gana e kuminda. Ke men di Madrid ta dal Manchester City 2-1 i asina sigui. Real Madrid ta birando grandi rumannan. Real Madrid ta mustrando ku ta bai bai p'e final ei. Anto kòrda bon nan ta rei di Champions League no. Fe kuminsamentu di Europa Cup ein nan a keda sali kampion nan tin 15 ke men di awor aki. Nan ta bai bai buska mas ke men di nan ta bon den forma. Bo ta haña ku ku nan gana un team manera Manchester City ta un team hopi fuerte ku ta duna bon futbòl na Inglatera. Pero ya anti modi hasi ayera Inglatera Manchester ku nuebe hungadó bate ya pero nan por a keda kla ku Real Madrid. E ora Real Madrid ta sigui. Ayayayayay awe Awe tambe mi ke tende e skor pa un kuminda. Esei ta Barcelona kontra Newcastle United. Kiko ta bai pasa? E promé wega wòrdu empatá. E promé wega tabata un empate di 1-1. Anto nos ta bai wak awo ta ken ta bai bira esun ku ta sigui pa e ochonan. Otro ku tin Bayern Munchen, Hersilia awo ta ei kontra Atalanta. Mi ta kere einanan e promé wega bo ta haña ku Bayern Munchen a dal Atalanta ku skor grandi. Ke men di esei ta bisa ku ku skor di 6-1. Mi no ta kere ku un ekipo manera. Bayern München aki ta kampion hendenan aki kasi bo por bisa ora ku nan forma selekshon di Alemania ta Bayern München ta bai mundial. Ke menti ta hungadónan i tim grandi Bayern München ta den e mundu futbolístiko aki. Dal la dal Atalanta 6-1. Ke menti awor aki mi ta duda ku bo ta haña ku Bayern München por bai pèrdè kontra di Atalanta. Un empate pèrdè mete ainda ku dos tres gol e ta sigui. Dus Bayern München pa mi ta un di esunnan ta sigui. Anto bo tin tambe Liverpool kontra Galatasaray. Dus Galatasaray ku Liverpool e ultimo wega nan a kaminda ku Liverpool a pèrdè un pa nada ku Galatasaray no. Anto awor aki e ta bai enfrent'é na Inglatera. Ban mira ku Liverpool por logra hinka dos gol pa e pasa òf p'e tira pinalti kua kua ku ta, pero mi ta kere ku Liverpool ta un ekipo grandi tòg den Europa ku konosí na mundu ke men di ku por sali viktorioso for di e wega aki. Pero ya, ban mira por ta Galatasaray tin un plan bon pa dominá Liverpool. Ata de ki bo tei Bo tin Tottenham Hotspurs awe pa kuator, esei na Inglatera, kontra Atletico de Madrid. E promé wega ei den nan Atletico de Madrid a dal Tottenham Hotspurs ku skor di 5-2. Ke men di awe e wega ki mester kaba den un si Tottenham ke pasa no. Si Tottenham e mester kaba den un diferensha ku Tottenham ta gana ku un diferensha di kuater gol. Ban mira kiko ta pasa ku esakinan. Awe tardi shownan pa uno ey Barcelona ta hunga un ora i 45 Humphrey Humphrey Figaroa bo ta ey bo ta bo ta bo popcorn kla bo mesa pa bo ches kuné. Anto dal bo juice asina aki, mira aki, cualkier cos si bo, si bo ke un cuminda pa bo por wanta tur e carganan cu Newcastle United lo bay buta awe tardi, dal un cuminda seca o mira su un patata, bo mes saca e spinazie den, mira aki mucha, e cos ey ta duna bo forsa cu bo por soporta tur e atakenan di Newcastle United. Anto pa e sigui manera nos bisa e ochonan tin tim kla kaba, esei ta shete di aprel nos tin Sporting ta enfrenta Arsenal i e return ta 14 di aprel, esei ta bai e Arsenal tin e suerte ku ne ta sali fo'i kas, ke men di e ta hunga prome fo'i kas na Sporting anto na Portugal despues e ta bai Inglatera e ta bai kas. Manera nan ta bisa ora bo yega Inglatera kua stadion ku bo drenta ta slachthuis bo ta drenta. Anto esei Arsenal ta bai midi forsa kontra Sporting dus nan ta hunga nan dos wega dia 14 i no sorry dia 7 i dia 14. Ke men di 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 april pa bosan sa kiko ta kiko. Anto tin un wega den Europa League tambe esei maña mi lo bin riba dje. Shownan ayera Baseball World Classic Merca a bolbe kai vense. Aña pasá el a pèrdè den final, e aña aki e ta bolbe pèrdè den final, e bia aki el a pèrdè ku Venezuela shownan. Hey, ayer mi ta bisa Trump kontra Maduro, Maduro a sa di gana Trump. Mira aki, skor di 3-2, ainanan te den di nuebe inning Venezuela a hinka e e e kareda, sorry golo, e kareda pa gana wega y bira bin cera cu pitchernan cu ta tirando e closer 93 esa la plak un recta di 98 anto bo sa cuanto e coy ta bira mas cu 150 kilometer pa ora pasobra nan ta duna na Merca nan ta duna e velocidad nan den mia pa ora. Anto bo ora ku bo reken no bo ta male ku 1.61 ongeveer bo ta haña kilometer pa ora. Den de programa di deporte aki nos ta duna un tiki natuurkunde tambe. Tur tur kua ku bo bin mi ta duna. Ke men di kua tereno ku bo bin kuné mi tei. Tei manera un bolo. Dus mal e 93 ei of e 98 ku 1.61 mas o menos eh. Eso e ta 1.6093 mi ta mi ta kòrda e mas sifra tras di kòma pero bo ta rònt af hasiele 1.61 anto e ta bira mas of menos ruim 150 kilometer pa ora. Bo magina bo un velosidad di 150 kilometer pa ora kon dure ku e ta bai. Bo sa komprendé? Ta hopi dure bale e ta bai. Anto nan a keda, nan a keda plak for e kuminsamentu te final. Tur e pitchernan ku a bin tabata tira riba 90. De bes en kuando un floater, un change up 80 i piko, pero Tur tabata drumi riba 90, no, riba 90. Mira aki, e kos ei ta buta ku bo ta, ku bo ta buta bo e batedónan bo e tenshon paso nan ta tira bon bala mes, sinking ball, nan ta tira e kurva, kos ku ta sweef bai afó, nan ta tira e floater, ey, e, e, e pitcher venezolano ei, nan tabata, nan tin bon staf. Anto, esei a buta mi tambe bai Check a dal na mi mente check e cos ey paso hopi bia mi gusta duna informacionnan como pa bisa un tiki mas vergezocht manera nan ta bisa. Boso sa no cu den e Baseball World Classic aki bo a bay wak e ekiponan di mundu cuanto di nan ta hunga di cada pais cuanto ta hunga laga nos bisa den Big League. Anto ora bo wak Merca di mes e cos ei ta na Merca y di mes Merca tin Big League ke men di tabata 95% di e mericanonan casi shen bo por bisa 100% ta hunga den Big League. Djeinan e di dos pais Nan, pasobra tin dos pais ku ta den mesun tantu hende ta Venezuela ku San Domingo. Nan tin 70 pa 75% den Big League. Ke men di einan bo ta mira ku kasi tur tabata Big League. Anto e pitchernan enton den Big League paso nan ta tira super duru den diferente ekipo i einan bo ta mira e weganan aki bo por yama kampion di mundu pasobra ta Hopi pais den di mundu a partisipá den e kos aki. Big League ta team, anto e ora ei ya nan ta yam'é World World Series, pero a pa ami esaki ta un tiki mas alto ainda ku World Series paso tur e tur e bonnan e selekshon di pais ta hunga. Anto e ora ei bo ta wak ku maya mahaña den e kos aki Italia men unu ku a duna bon prestashon. El a yega te hopi leu i yamer Venezuela ta tremendo bon bon mes e pitchernan a gosa un mundu nan ta filia nan ta nan ta kore nan ta bati nan nan ta all around esei mi a gosa di nan dus esei tabata Baseball World Classic un ratu anto nos ta bin di mes tin mas kos den mundu pero hopi bia nos tin ku bai dal nos Boneiru tambe anto esei ta buta ku nos ta bai tin di Boneiru mi ta bai mi tin un par di informashon mi ta kuminsá ku no laga mi bai esaki promé si laga mi bai Kopa Lito. Kopa Lito, bo ta haña ku Kopa Lito, Kopa Lito, laga mi haña e resultadonan òf mi haña e schedule. No, laga mi dal e resultadonan promé, despues mi ta bin ku e schedule. Wons, asina, bon, aha. Nos a dal e resultadonan. Resultadonan di siman 3. E ta skibí na hulandes, Feliciano. Bis'é na hulandes? Week 3, siman 3. Resultado siman 3 Copa Lito. Bo ta haña dia, nan no ta buta e dianan, ma ta di weekend ultimo ei, nos a haña U 9 A. Titans shete, Flamingo A sinku. Bo tin U nuebe A, Real Rincon kuater, Vitesse dos. U nuebe B, ATC B dies, Flamingo C sero. E, ATC ta blankeando. Ibis e Rose ta hasi bo muchanan ta hasi furor aki. U nuebe B, Titans C sinku, Young Boys dos. U nuebe B, Titans B unu, Flamingo B kuater. E aki Flamingo traha ku Titans ki. Kategoria U11 A, B en C. Bo tin U11 A, Titans A dos, Vitesse tres. U11 A, Flamingo A kuater, ATC A kuater, un empate. U11 B, Titans B tres, ATC sero. Aki nan si ATC a kai vensé. U11 B, Titans A, sorry, Titans B shete, Titans C unu. Ki mi a bisa? Mi kier sa bisa ku Robé. ATC B shete, Titans C unu. Kategoria U13 A ku B. U13 A, Flamingo A unu, ATC A kuater. E, ATC tra, ATC ta traha si mi a bisa bo. U13 A, Titans A diestres, Real Rincon siro, sero. E e U U diestres nan ta un tiki swak na Rincon. E ban mira Rincon, lanta riba! Bo tin kategoria U diesinku A B, bo tin U diesinku A Ta ATC A sinku, Red Star sero. Ta ke a pasa aki? Ta kon Rincon ta perde asina? Pero Rincon no wori bo sa, no wori ku bo ta perde. Preparar para ganar. Paso den grandi nos tin ku gana, of no? Tur, den grandi nos tin ku keda gana. Rincon para todo el mundo. Despensa shona, mi ta rinconero, mi por yuda. U diesinku A. Sorry, den categoria U diesinku bo ta haña tambe U diesinku A, Titans A kontra sinku Young Boys unu. Categoria U diesinku M, M di Maria, bo ta haña U diesinku M, ATC dos, Real Rincon tres. Ey, Real Rincon bai aki. Kategoria U diesshete A B, U diesshete A, Flamingo dies, Red Stars sero. Kategoria U binti un A, bo ta haña U binti un ATC kuater, Vitesse unu. Ken ATC tei si rumannan, ATC den su unan ta hasi wega. Jammer, manera Iwi ta bisa tur ora ku ora nan bira mas grandi nan ta pasa kita nan bai kuné. Jammer si. Weganan ku tin ku bai tuma lugá e weekend aki nos ta kuminsá for di awe diesocho di mart kaminda ku nos ta bai tin pa No tin, no tin wega e ora ei. Nos tin dia of tok si. Ryan, drecha skema naki. Danki Ryan, mi tin ku yama bo danki tok. No, diesnuebe mart nos tin Vitesse kontra Flamingo riba vèlt di Antonio Trinidad. Esei ta na Rincon. Djeinan nos tin binti di mart, esei e dia nos ta bai tin full, bo tin veld Rudy Boesem, bo tin pa mitar di shete U diestres A Titans A, ke men di U diestres A ta Titans A kontra Flamingo A i ochor bo tin U diestres A Vitesse kontra Real Rincon. Real Rincon di ni A ni B ori. Despues pa ochor no tin nada. Nos ta wak esei ta na vèlf Rudy Boesem nos shownan. Anto nos ta mira ke ku dia binti un di mart. E dia ei ta bai tin na vèlt Elion Flores. E esakinan ta kuminsá fet trempan, ocho di mainta. U nuebe A, ATC A kontra Vitesse. Mesun momentu ei bo ta haña na vèlt Elion Flores, U nuebe B, ATC B, Titans C. U nuebor U nuebe A Flamingo kontra Real Rincon, nuebor U nuebe B Titans B kontra Flamingo C, pa dies or U nuebe B Flamingo B kontra Young Boys. Tur eseinan ta tuma lugá 21 di mart anto riba vèlt Antonio Trinidad pa seis or nos tin U 17 A Titans Kontra Flamingo i mitar di nuebe U 17 A ATC kontra Real Rincon. Anto pa sera e wikènt nos ta mira ku nos ta kargá aki dia 22 di mart ku ta djadumingu nos tin pa sinku or djatardi esaki ta vèlt ATC nos tin U 15 A ATC A kontra Young Boys i Shetor U 15 A Titans A kontra Flamingo. E programa ta yen yen p'e wikènt aki nos mucha hubenilnan ta hunga bala bai gol. Tambe riba vèlt Elion Flores nos tin pa sinkor U 11 B ATC B kontra Estrellas. Oh, a bon Estrellas, Estrella tambe tin su U kik. Anto U e mesun momento U 11 M. Bo tin Titans kontra Real Rincon, bo tin tambe seis or U 11 A Titans A kontra ATC A i pa mesun seis or U 11 A Vitesse A kontra Flamingo A. Anto djaina nos tin riba vèlt Antonio Trinidad, nos tin pa Dispensashonnan nos tin pa dies or, no, no, na Rincon di nada dia 22, no. Despues te dia 24 nos tin na veld Antonio Trinidad pa ocho or u 21 Real Rincon kontra Titans i tambe dia 25 di mart nos ta bai tin riba veld Antonio Trinidad. No tin nada. Ryan, laga mi sa kiko ta e SANA. Por ta mi ta e ta den mi den mi den mi den mi boka pero mi por producié. Anto di U 21 pa ocho djanochi dia 26 di mart a wordo cancela. Dus esei tabata nos hubenilnan un ratu. Danki Ryan ku bo manda e skema ku e resultadonan pa mi. Masha masha danki. Mi kier a rekòrdá mesora na tur nos hendenan ku kòrda riba e kòrda riba e kontribushon, kòrda riba e sponsoring pa e Fundashon Padres Rincon pa nos muchanan sali fe prome biaha den Ponyo League di muchanan di 13 te ku sorry tres te ku 13 aña nan sali fe Boneiru pa Kòrsou esei nan ta hasiele Nan ta nan ta asistí di sinku aña, ke men di esei nan ta bai sali fe Boneiru pa bai Kòrsou bai hunga, anto e fechanan ku nan ta bai ta 14 pa 17 di mei. Ban sostené nos muchanan i tambe nan tin kuminda krioyo dia 26 di aprel. Tin ei na liña? Tin kuminda krioyo, nan tin galiña stobá, kabritu stobá, kabes ku higra, sanger, ke mende bo por kòrda, bo por yama Lucy na number di telefòn shete ocho, shete ocho sero, 58 96, anto bo ta haña tur informashon, bo ta haña number di banko, esei mi no mag bisa. Oke, nos tin oyente na liña, oyente bo ta den aire? Rey, Bon tardi, kon ta? Bon, bon, kon ta? Kon kos ta bisa? Bon, bon. Sí. Sí, papia, papia. Aha. Sí, mi a bel. Manera mi a hasi e propagandanan, Kunuku di Alei tin dos. No, e no mag hasi propaganda. Ma pero nan ta hasi, nan ta hasi, nan tin bolas. Nan, nan ta bai tin bolas. Esei si nos por bisa toh? Ok. Garila, ok. Garila, e te a la bai. El a bai. Ok. Tende ki shownan e invitashon pa. Ok, ok. Garila, ami ta bisa kiko tin ku tin bolas, kiko mester pasa ke kon ai bon. Ok, nos no mag hasi propaganda, esei nos no por yuda, esei ta ordo di doño di radio. Ok, shownan, bo ta haña invitashon pa torneo di bolas krioyo. Esei e fecha nan ta kuater, sinku i seis di aprel 2026. E lokalidat ta Kunuku di Alei. Bo ta wòrdu invitá i bo ta wòrdu pidí tambe pa hasi inskripshon. Esei ta for di dia diesinku, no, for di diesinku aña. I mas bo por partisipá, forma bo tim ku uniform. Kòrda bon, bo tin forma bo tim ku uniform. Anto e inskripshon ta 20 dòler pa tim. Anto e premionan ta kampion, supkampion, terser lugá i kuarta lugá. Inskripshon ta sera dia 23 di mart 2026. I ku tur informashon i inskripshon etcetera bo por tuma kontakto ku Carila. Shownan despensa nos un por bai ku propaganda pa hasi esei pero ku Carila 796 38 38 no lubid'é 796 38 38. Dus bo por pasa un dia alegre na Kunuku a Lei. Shona esei ta e parti, anto awor mi ta bai pidi pa nos hendenan yama, mi ke sa, mi ta duna un kuminda pa e muchanan di Rincon di Padres, di Padres, mi ke sa e resultado di E wega di Barcelona awe ke mende pa no sa precies kiko ta kiko, ken ta gana y mi ke mi ke por fabor ken ta gana y e score lo ta hopi great. Awo esun ku tin yuende ku tin e score e ora ey e kandidat di hende ku bisa Barcelona mi ta lot un di nan pero si un bisa score e ora ey ku ne tin Tantu ken ta gana i tantu e skor, e momentu ei e ta gana e kuminda. Anto mi tin ku bisa ayera Nani a gana e kuminda kaba, ke men di pasobra el a bisa Nani, Nani, Nani Rumai Pacheco Rafaela. Dus el ayera el a bel duna e skor. Ku Real Madrid ta gana dos dos pa unu. Anto e ta tini e bon bon. Kos tabata tin ku Madrid so ta gana. Kaya Indira yama atrobe Bully. Bully bo tei awe bo tin chèns atrobe Bully. Ku bo duna mi ken ta gana i e skor bo ta bin kome esei kaminda Rincon dushi asina aki ta dia 29 mi kier sa. Anyhow Bo ta sa precies ta ki dia. Anyhow, awe bo tin e wega Barcelona contra Newcastle United. Mi ke tende por fabor ken ta gana y e score. Anto si bo bisa ken ta gana so, bo tin chance cu hende bisa e score, bo a bo ta hañe. Bo a come ne? Bam, pap, yega, bel. Tin hende na liña? Oyente bo ta den aire. Rey, bon tardi. Tende, ta prohibí pa lubidá. Ayera, ora pa kuminsá ku e programa, bo di asina aki ku kuenta di no, bo no a menshoná pa bisa skor, bo di e skor no ta importante, ken ta gana, ken ta pasa pa final. No, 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 ma pero, ma pero, pero, no, no. Rewind e kasèt. Ok, awor tende bon ki mi a bisa bo. Mi a bisa gana i skor. Awor un hende duna skor so, gana so, i un a duna gana i skor. Awor ken abo lo duna e galiña ora ei òf e kuminda? Ami ta duna esun ku a duna tur dos òg, pasobra e ta 100%. Ya, ok. Wak, wak, ora, ora, tin mas hende na liña? No, e ke participa. Bo ke partisipá? Bo ke bisa score ku ken gana? Ban, en ke bai otro, ban. Si, si tin tempu bai para diskutí. Ta nos programa, ta nos ta bepaal ta kiko ta pasa. Wie betaalt, bepaalt. Sí, bon tardi. Migi, e meneer ke yama ora e tin rason berdad si rey. Pasobra ayer bo a bisa e score no ta importante. Pasa bon tardi. Sí, mi ta partisipá, Max Sumter. Bon tardi. Bon tardi. Bon, Rey, bon tardi. Bon tardi. Max Sumter. Sí, sí, sí. Pa, pa tur e papiadónan, awe tres pa nada pa Barcelona. Pa tur e papiadónan ei. Aha, aha. Tres pa nada pa Barcelona awe. Ok. Ke men di bo tin sigur ku bo a bin kome serka mi na dia 26 ota 29 to, Max? Sigur, sigur. Ora bon, mi a warda bo. Bon. Bon, ok. Sera pa otro aña chens. Ban, bel. Yega. Ya. Ya, ban. Hisa buta pa no bai. Cuatro pa uno pa Barcelona. Cuater pa uno Barça. Ok. Ken, ken ta ken? Signaldo. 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 Ok. Otro. Next. Kimen di Barcelona haña dos aki. Tres pa sero, cuatro pa un. Sí, ok. Ban, nos u tin un oye, sera? Ok, un tin hende mas pa bel, nos a yega 12:43, nos a sera. Ah, tin, no, tin un, tin un, tin un, tin un, tin un. Ban. Aha, ban, isa buta i benta nomber. Bon tardi. Fermin Anthony, dos un pa Newcastle. Dos, dos uno pa, se, berdad ta koita? Newcastle, dos uno pa Newcastle. Ok, ok, bon, bon. Ok. Danki. Fermin, Fermin, Fenchi. Ya. Ban, hizo buta. Ultimo, no? Nos a cera? Bon. Nos a cera shonan maya tres llamada. Por ta ma no sabe telefon tiki lat Feliciano no tin wak. Dus bo tin tres llamada caminda cu dos ta bisa cu Barcelona ta gana y nan a duna scorenan y bo tin tambe Fenchi cu ta bisa dos pa uno pa Newcastle. Hey, ban wak ki ta pasa djis ki ratu. Barcelona ta cuminsa un ora y 45 ki. Ban mira shonan. Tur tur nos ta cu Barcelona, Boneriano nan. Dos team nos a simpatisa ki nan ta Barcelona cu Real Madrid. Bon shonan, mi ta yega te aki y te mañan cu Dios su poder. 12 45 Cuarto pa uno shonnan esnan ka come caba bon probrecho pero si bo no a come ainda bo ta riba caya of bo ta pensando kico bo te come hayayay na unda bo mester ta bo mester ta na Omiras seca Omar. Aina, Rashida tur hende nan aki ayera mi a dal e kònkòmber mucha. Wara bo kurpa ke ko berde ya. Se tremendo. Ki mi a bisa? Tremendo. Bo koki personal. Bo koki ta duna bo awe. Lasaña. Esta dushi tambe di karni shonan. Ata! Mira ki yorki. Boso bai kome yorki. Yorki ku funchi. Kon e ta? Yorki stobá o yorki hasá? Esei si mi mi no nan buta, pero awe tin yorki e kos masha dushi. Dos kuminda dushi tin ta e kònkòmbre ku su kabritu ku su ko den dje, anto e yorki ei. Seko asina ki asashonan ku su bòli funchi, mira ki drai bo ta drai koi manda bou. Esta bon kuminda krioyo krioyo. Bo san sa ku ami ta traha yorki original. Yorki di kue shen aña pasá mesun kon mi ta trae pa dianan di Rincon. Mira aki nan tin bakiyou tambe. Bakiyou piská salu. Mira ki hopi bon. Bo tin mochi piská kòrá. E piská kòrá nan e ta grandi ku bo ta traha mochi ku nan. Mira t'esei bo tin tambe yagt henter. Bo sa Puntra prijs, pasobra ku segun e grandura e prijs ta bai natural. Bon bo ke un koksi na grandi anto un prijs chikitu. No, hen ta bai chikitu ku prijs chikitu, grandi ku prijs grandi, mediano ku prijs mediano. Bo tin sopi kabritu tambe, esta bon. Tur e kumindanan ke bo por haña nan ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá o machiká. Ku su su so of ku ne spinashi so nan ku ne popoi. Mira ke koe ta dal bon ayera mi a dal e manera mi ta bisa bo stan. Berdura herebé of salada berde. Tambe tin galiña, pork chop y lomito. Nan tur ta hasá. Bo por bo por haña nan bo mesa ku batata hasá ku of ku aros ku su sous dushi asina aki. Esei yama Omiras. Yama o mira sa number telefon shete ochenta, binti ocho ochenta. Anto nan tin tambe e style di delivery. E style di delivery nan tin e, nan ta haciele via EAA Transport. Anto nan number telefon ta sinku nobenta i nuebe, shete nuebe seis, binti ocho, binti seis. Corda bo tin cu paga e prijs di transporte paso nan ta ofrece bo e cuminda te caminda cu bo ta. Esta bon no. Sinta asina aki, barika, stoma ta gruña, barika ta pidi. Mira aki, bo ta haña bo kuminda te den bo kas sirbí. Amo, kiko mas bo ke? Ayayayayay, amo esaki ta Boneiru, amo. Nos tin tambe huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment. Mira aki di Robby Soliano i Willy. Nan ta ofresé bo bintikuatro ora di dia for di shet or Te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu, servisio pa chupa e berput. No tin kuenta e berput ta yena ki marugá, ki ora ku tabata djis yama nan, nan tei. Tambe nan ta laba bakinan grandi. E tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck. Dan tin tambe backhoe, bulldozer, yama nan, yama nan na numero telefon shete ocho seis, 25 55, tambe shete ocho sinku, 37 sero tres, tambe bo tin shete shen seis kuater, shete nuebe. Esei ta Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy. E e mi ke mira shelu bira kla. Mi ke mira shelu bira kla, ò mester bira su ku pa wak si kla no. Anto esei bo por hasié ku un tremendo show di vuurwerk. Henter aña bo por hasi esei, bai ku e december. Anto pero ku bo ke un show, kòrda bo mester yama Rey na number telefon shete ocho sinku, nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku, sero tres setenta. Shete siman promé ku e dia di aktividat, ya pa asina nos rega tur nos pèrmitnan, tur kos ligal ligal, nèchi nèchi riba papel, pa asina nos manda vuurwerk altu, pa asina nos tira e koló ku bo ta deseá, kòrá, blou, zilver, oro, ros, Tur berde, kua ku bo ke bo ta tira, anto tin un koló ainda pa traha. E koló ei nos no sa, ma pero manera ku sinta aki nos ta brua e kolónan ku forma. E koló ku ne sali Rey Fireworks tin e pa bo. Nos ta trahe mand'é haltu shonnan. Esei ta Rey Fireworks. Danki pa a skucha i te mañan ku Dios su poder. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shete or i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráulico i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pista Tutti Frutti. Nos cabritu yama tambe bestia chikí. Siglonan pasá, spañolnan a trese aki. Danki nenchanan su bon kuido, a bini kresementu rápido n'e krio. Kabritu den transkurso di tempu a bira fuente prinsipal di alimento, no solamente pa nos antepasadonan, pero tambe pa habitantenan di islanan ruman. Awendia, apesar di tur desaroyo, Rond Boneiru riba tur menu krioyo. Den diferente forma ta parece gabritu, plato preferí di tantu pober komo riku. Kuater parti mas dushi, kuater parti. Importante pa sa wo. Kuater parti mas dushi dje kabritu. Kuater parti mas dushi, kuater parti. Kuater parti mas dushi dje bestia chikí. Adelante yo su hapa. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyentesnan, televidentesnan bon tardi. Aki bosan ta den e programa Biba den Union. Awe ta di nos parti sinku ku nos ta kumsa start aki na Voz di Boneiru. Mi kier a bisa tur hende, spera ku tur hende por a kome. I ku tur hende yega trabou bek, esnan ku tin nan trabou, esnan ku ta na kas, spera ku bosnan tuma e momentu aki un ratu pa bo mes, pasobra manera bosnan mes ta mira mi, awe mi ta mi so. I tin un pakiko, dor ku nos a kumsa ku e básiko, e promé parti tabata reflekshon i biba konsiente dor di konektá. E di dos parti tabata ta e shete plannan ku nos a traha ku mi a duna, mi no ta sa ku tin hende ta kòrda esaki. I e di tres parti nos a invitá Rey Finis, òf ya el a pidi pa e ta ei serka nos, el a haña e programa hopi great i einanan nos a bai purba para ketu pa wak hey kon Rey Finis ta reflekshoná riba su mes. Di esei a mi por kòrda un par di liña kòrá ku tabata hopi importante ku nos no a bai hopi den dje mas den verdieping dor ku nos ta tin e tabata bai na otro kombersashonnan di otro partinan nos no a para ketu riba hopi. Un ku el a duna hopi konkreto ta e manera ku el a pasa den bida ku tin un ora e tabata wòrdu maltratá. I asina el a siña ku e si no ta ban hasi esaki bèk. Anto nos a siña tambe kòrda pordoná nos mayornan, nan no por yuda, nan no a haña un buki pa nan por resa òf pa nan sa kon tin ku ban trata nan yu. Pero esaki ta lokual ku a pasa kuné, anto mi ta kere ku nos hopi di nos pa nos ta. Eerlijk. Anto esaki el a bira, el a refleha riba su mes, el a mira ku algu esaki a hasié hopi daño i einan el a buta ku no, e no ta bai hasi esaki ku su yu. Esei ta un voorbeeld. E otro voorbeeld ku nos por duna ku el a papia di dje tabata un diskriminashon ku el a kumsa kuné, pero ya, nos no bai hopi den profundo, esei tabata hopi jammer, pero e tabata un di e liña kòrá si ku ami a skucha. I e de laatste tabata diskriminashon. Tampoko nos no a bai masha masha den diepte di esaki. Awoki e di kuater parti tabata e emancipatie, dus emanisipashon. Ku nos a papia ku nos a papia ku Feliciano, nos a papia ku Rey over di kiko a pasa Boneiru den añanan chesnuebe patras aya, ku ami mes no a nase, ki impakto i efekto a tuma lugá ora ku nos hende muhénan a sali i kumsa bai tra. Bai pafó bai traha, no ta hende hòmber so tabata traha, anto nos trace back esaki ta tin di haber ku hendenan ku a bin biba Boneiru, ku tin otro norma i balornan òf ku sa kon ta hasi sierto situashonnan, anto dor di esaki tabata algu hopi doloroso. Nan tabata drenta, nan ta wak e mucha hòmbernan òf e meneer òf e tatanan, opa, tio. Anto nan ta duna e amor ku palabra i ku man físiko i asina tur e, ya, e sènnan tabata bai. Anto e nana hende muhénan a mira, hepa, nos ta ku yu na kas, nos ta kuidando kas, pero kasá òf pareha no ta bin ku esaki mas kas, kual ta e parti finansiero pa por kubri e gastunan, pa por hasi kompras i asina ei nan a lanta riba, m'a komprendé bèrdat tambe ku tabata un dames club ku a lanta na Rincon i asina e e muhénan, e señoranan di Rincon a bai hasi otro fuerte ku nan tabata guia otro riba e parti bisa lanta para, tene duru, ban, nos mes ta ban tra. Anto asina nos haña nos hende muhénan ta sigui tra. Esei ta un lokual ku nos por bisa ku Rei a kompartí ku nos, anto einan nos a klausurá. Pa ami ta importante pa mi no bula di paso pa paso bai. Anto ta p'esei mi di no, awe nos ta ban bèk na e reflekshon. Pasobra reflekshon, kiko esei ta nifiká? Kiko ta nifiká reflekshon? Reflekshon ta ora ku bo pasa den un situashon, abo mes a pasa den un situashon, manera ami por duna un voorbeeld di ami, Ku mi a pasa den un situashon ku mi tabata hasi un hòbi ku mi ta ku mi stima i deporte i ora ku sierto kosnan pasa ku hey ta bin un mishimentu anto eri bo ta lanta bo ta bai reakshoná manera ku bo kustumá di sobrebibí ke men bo ta bai hey bo ta para asina aki bo mashinismo ta bin ariba anto hey kon mi ta bai deal ku esaki anto einana bo ta mira hepa wantu ratu kiko esaki ta nifiká bo ta bai bèk i bo ta Concludi ta dicon mi a reacciona asina. Si nos para bek riba e maltrato, cuanto bia bo a wordo maltrata fisico? Anto bo ta sinti cu bo mester bin den defensa, anto esey ta e parti cu bo ta custuma di biba den bida di piloto. Awel, den e ruta ey nos ta bay awe, pasobra ta bon pa bisa biba con bida, bida conecta, dus biba den union, e tin un inicio, e ta nifica Lettermente ku bo tin konekshon ku bo mes, bo tin konekshon ku hende rondó di bo i bo tin konekshon ku mundu. Anto esei ta e e parti di biba den union, biba konektá. Anto ta importante pa nos ta konektá ku nos mes, anto pa nos sa kon e lo bai sigui. Pasobra den bida lo bo bai haña bo kon ku para keda den challengenan ku bo ta ku ta presentá den bo kaminda, anto ku si bo no ta prepará òf si bo no haña yudansa òf si bo kueru pika, bo ta kla pa ataká. Dus esei ta un parti ku nos por bai riba dje. Anto esaki mi a traha un speshal programa pa nos por pasa den esaki. Lokual ku mi ke sali bisa, tuma e momento aki pa bo mes. Tuma e momento ki. pa bo por reflehá i pa bo por skucha, pa nos por konektá ku otro. Awe nos lo papia tokante di un pregunta ku pa hopi bia nos ta lubid'é, Ken ami ta i kiko ami mester? Hopi bia si nos mira bon, nos sa kiko nos nòmber ta, nos sa ki dia nos a nase, nos fecha, nos sa nos edat. Nos ta ei riba mundu, pero kiko ta e propósito? Kiko abo por kontribuí kuné? I kiko bo mester pa bo por yega einanan? Pero no pa mundu pafó, esaki ta bai over di bo mes, bo paden eterno. Si abo sa presis ken bo ta, i pakiko bo ta para i kiko bo mester, bo tin mag di yama nos. Si bo no ke hasi esei, tambe ta oké. Djis sigui skucha pa nos keda konektá ku otro. Nos ke bisa, nos ta bai n'e otro parti ku ta bisa, Awe nos ta papia over di preguntanan importante. Manera m'a bisa kaba. Hopi bia nos no ta konektá ku nos mes i nos sa nos no sa mes ken nos ta i dikon nos ta aktua den sierto maneranan, foral den temporadanan ku nos ta awor aki. Imaginá bo, imaginá bo ku bo a lanta awe i bo tin gana di hasi algu. Si bo tin trabou òf bo no tin trabou, Kiko ta bin den bo? Para ketu n'esei un ratu i fula e gevoel ku bo ta haña n'e momentu ei ku ta bin den bo, den bo paden, den bo sintimentunan, den bo kurason. Bo ta kue bo telefòn, promé kos ku bo ta wak por ta ken a kombersá ku bo, por ta tin hende manda mensahe pa bo. E por ta diferente kos ku bo ta lanta bai wak den bo telefòn. Pa bo dia por start asina, bo ta bai karga bo telefòn. Nos no sa kon e situashon ta, por ta tin hende no tin awa, tin hende no tin koriente, tin hende no tin kuminda, tin hende ku si tin kuminda, si tin awa, si tin koriente. Ta kada un persona ta otro. Anto puntra bo mes einanan, Kiko mi mester na e momento aki? Konektá ku bo mes. Por ta bo ta man na kabes. Na kua porta lo mi por yega pa mi por bati, pa mi por haña un solushon? Unda bo motivashon por sali pa bo por bai dal bo stap padilanti? pa bo por yega na e porta i pa bo por yega pidi un yudansa. Skucha bon interno kiko bo ta sinti di paden i kiko bo ideanan ta. Pasobra hopi bia hopi hende no por plania. Pero esaki ta dor di tur e situashon ku bo ta den dje ku bo ta man na kabes. Anto a kustumá di biba un bida di piloot. Piloot, manera tur hende sa, ta ora ku bo ta bestuur un un vliegtuig, un avion. Anto bo ta bula bai asina aki, bo ta vries bo mes, bo ta sigui gewoon bai numa. Lanta por ta manera un robot, kore baña liye manera un robot, kore bisti paña liye manera un robot, kore bai pafó. Pasobra bo tin ku alkansá por ta tòg plannan ku bo tin òf sierto meta. Pero para un ratu i skucha bo mes. Kiko mi ta sinti? Mi ta na kareda? Kiko mi ta hasiendo ku mi mesun kurpa? Mi ta skuchando mi mes? Ora ku mi lanta, dal mi stap, kurason ta bati duru. Ora ta bai lié, e minütnan ta bai lié. Kiko lo mi por hasi den situashonnan asina ora ku mi pasa den i mi ta mi so? Esei ta algu hopi hopi importante. Kiko mi por hasi ku e sintimentunan ku mi tin? Mi ta dèmpel nan òf mi ke ekspresá nan na un manera korekto? Ate kos ta bin, manera nos a papia over di buki bia pasá, òf un skrift. Kue bo pèn i skirbi. Por ta tin ora, nan ta bi, no tin ora pa hasi esakinan. Pero nos tin ku rekordá bèk ku dia lo yega ku nos tur lo bai. Anto einan ta mira kon importante ta pa bo sa ku bo tin ku kumsa deal ku bo mes awor aki riba number uno pa bo por sigui dal e stapnan ku bo mester sta dal den bida. Si bo ta un hoben, si bo ta un mucha, lo bo mester di guia di mayornan. Si bo no ta ku bo mayornan, ta ku opa, oma, tanchi, tio. Por ta mama di kriansa, tata di kriansa, pero esei ta lokual ku bo mester. Si bo ta hende grandi kaba, ku bo mes no por hasi esaki, tin lugánan ku lo por yuda bo ku e parti aki. Ounke nos Boneiru ta chikitu, mi a ripará ku hopi hende no konosé e kamindanan ku nan mester ta. Pero ora ku nos bai Pa nos rond af lo mi bai splika na unda ku na unda bo mester ta. Pero komo hende grandi ku bo pusa bo buta bo mes komo piloot, anto si bo sigui bai sin bo tin yun meta, anto bo ta e ta bira un rutina dor di tur e hansha ku tin den mundu awor aki. Esaki tambe bo dunando e yu nan of nos hobennan ku lo keda tras. Nan tambe lo no bai tin un rol model paso ta esaki nan a mira. Paso ta esaki nos a hasiendo solamente, nos a sobreviviendo. Anto ta bon pa nos kumsa konektá ku nos mes. Tanten ku nos no konektá ku nos mes, nos no ta bai tin e konekshon ku nos mes. Anto, skuchando kaba ora aki, si bo ta den sintonia ainda, ya kaba bo ta dunando bo mes un chèns pa bo sa kon ta hasi esaki. So hopi bia tur hende ta kere ku esaki ta algu hopi difísil. Pero si bo para pa esaki meskos ku bo ta para pa tur e otro sitanan òf tur e otro kosnan ku bo ta bezig kuné den bida, lo bo bin realisá ku, No, mi por hasi esaki tambe pa mi mes. Anto dikon? Pakiko? Pa mi por tin e trankilidat. E trankilidat pa ku mi mes. Pasá ora ku bo haña bo den un situashon ku ta hasi bo anshá òf ku bo ta bira hopi emoshoná anto bo no por deal ku esaki, e por pasa. Pasobra nada no ta malu, nada no ta bon. Depende kon grandi òf grave e situashon ta. I bo por bai reflehá na bo mes. Pasobra fayo nos tur ta hasi. Pero nos por bai wak bek kiko ta lokual ku ami a hasi presis. Mi a grita, mi a rabia, mi a zundra, mi a eksplotá, mi a vris, mi a hui. Kiko mi a hasi? Mi a ataká? Anto dikon? Dikon mi a ataká? Mi ta kargá, mi a karga muchu, mi a karga fo'i chikitu, mi a sigui sero pa dies, dies pa binti, binti pa trinta, kuarenta pa sinkuenta, sesenta pa shetenta. Kiko ta e motibu? Hopi hende no ke bai bek mas den tempu. E konseho ku nos ta haña semper ta e ku nan a pasa kaba. Un mester papia di nan. Pero ora ku nos ta haña nos ta ataká hende, nos ta realisá ku no, esaki ta un efekto hopi grandi riba mi. Anto e kos mas ku tin tambe ta inkonsiente. Pasobra tur e karakternan ei ta bini di un parti. Manera bosnan tur sa, e norma ku e balor. Hopi bia ora nos papia di nos mes, bo ta ripará ku tur hende ta hala atras. Hopi di nos. Dikon? Papia di nos mes, nos ta konfrontando nos mes ku nos bèrdat. Anto hopi bia nos a siña ku nos no ke hasi esaki. Dikon? E ta duna bo miedu, e por duna bo ansha, duna bo rabia, manera mi a bisa kaba. Ey bo ta keda den e sikles ey, den e sikles ey. Kere mi kada un di nos por yega hopi leu den bida, pero esakinan tur ta kumsa na nos mes. Anto ta importante pa nos por yuda nos pueblo di Boneiru eduká nos mes, yuda papia, yuda duna tools pa nos mes. Pasobra si nos wak tur kos rondó di nos, nos ta mira ku tur kos ta na eksploshon, ta un eksploshon enormemente. I e programa aki, manera mi a bisa, e ta bai kana, sigui bai. E tin hopi parti mas ku ta importante ku nos lo bai despues famia, sistema di famia. Nos lo sigui bai asina i nos tin hopi programanan mas ku nos lo bai duna. Pero prome ku nos bai tur e kamindanan ei, trabou ku tur e otro aspektonan ei, nos ke bin bek riba e reflekshon. Pasobra hopi bia nos no ta hasi esaki ku nos mes. Dus esei ta algu hopi importante ku mi tabata kera para pa nos por para na dje. Sigui puntra mes, Bo ta hasi loke bo mester hasi? Bo ta papia ku un hende? Bo sa hari mes òf bo ta un hende hopi ketu? Puntra bo mes esakinan. Den bo kurason bo ta sinti un bashí? Den bo mente bo ta sinti ku bo ta eksplotando i ku bo no sa mas kik pa hasi? No paso algu a pasa solamente, pero paso bo a pèrdè bo mes un tiki i bo a pèrdè kisas mes ku tur kos ora ku no tin salida. Ku ta bo so ta pusha. Pusha mi ke men di ku ta bo so ta luchando. Ku bo ta sinti ku yu e no ta ei pa lucha ku bo. E por tin hopi faktornan òf hopi aspektonan. E por ta riba e parti di bo salud. Salud ta hopi breed. E por tin ta maka ku bo mente, mente ku ta kansá, preokupashonnan, gastunan. Kosnan di paga, trabou, na kas, famia, tur esaki por ta ku bo sinti bo ku bo ku bo kurason ta bashí. I kisas bo ta rekonosiendo esaki bo mes ku semper bo ta bo tabata t'ei pa un otro hende. Pero bo no sa mas kon pa bo t'ei ni pa bo mes. Pasobra esaki ta algu ku nos ta lanta kuné. Nos a kustumá semper ta yuda riba nos momentunan òf yuda otro persona i hopi bia nos ta verwagt esaki bèk. Anto nos ta lubidando nos mes kompletamente. I hopi bia tin e bruashon tambe ku ora ku bo yuda un otro hende ku bo ta verwagt kende ta yuda bo, anto einan ta bin tambe un rabiamentu. Pasobra bo ta sinti ku hey, m'a bula mi mes forbij pa mi por tei pa un otro. Anto awor aki ku ami mester di un otro, e otro no tei pa mi. Pero kere mi, bo por kambia esaki. Si bo kumsa pone pa bo mes, ora ku e hendenan bin puntra bo un pregunta, bo por yuda mi? Puntra bo mes, Mi lo por yuda e persona aki? Kiko ta mi límite kinanan? Anto puntra, hopi importante esaki ta pa puntra dor pakiko, ki dia. Wak bon kon ta plani'é. Anto si e no ta asina, duna bo limit. No mester kore bisa sí djis pa bo wòrdu aseptá, pasobra bo ta hasiendo bo mes daño. Tiki tiki bo ta bisa sí, sí, sí. Tur e sí'nei ta batiendo bo mes ku bo mes. Pa bo sinti bo hopi malu, mas chikí, hasiendo un promesa ku bo no por para tras di dje. Bo ta lagando bo mes na kaya. Bo no ta konsiente, pero esaki ta e efekto ku ta bai tin grandi ora ku tin situashonnan ku ta eskalá. Ku bo ta fuerte, pero kansá. Bo ta kere ku asina bo ta fuerte? Esei ta preguntanan pa ku bo mes. P'esei awe nos lo para un ratu, nos no ke kore pa e situashon, nos no ke resolvé e situashon, pero sintié. Esei ta importante pa bo por sinti i pa bo por purba komprondé. Paso awor aki nos no ta ei pa bira mira di bia ken bo mester bira. No hasi esei un confusion. Esaki ta mas con mi ta bay sinti y con mi ta bay reacciona y con mi ta bay deal cu e situacion pa cu mi mes. Anto si bo haci el den situacionnan cu bo bay haci un test of bo haña bo den un situacion, bo por bay pensa, Hepa, kis un situashon, por ta bo tin kore sali fe outo, laga mi bai ku un voorbeeld konkreto pa boso por komprondé unda nos ke yega, unda mi ke yega. Awe mi mester a sali fo'i trabou pa mi bai kome, pasa na un afsprak pa mi por a pasa kas pa mi bin radio. Kiko ta bin den mi mente ora ku mi mira mi outo pará? Hesus sea, mi ta tur blokeá. Anto kiko mi te hasi ori? Bo ta bira nervioso, bo ta bisa, hey pata, dek mi mes a hinka mi mes den e situashon aki. Relahá. Relahá, esei ta promé kos ku mi a bisa mi mes. Esaki ta un voorbeeld konkreto. Relahá, pasobra awor aki ku bo bai sali kon ku bo ke duru Riba kaminda bo por hasi bo mes daño, bo por hasi un otro un daño. Si mi bai sali bai zundra e personanan ku a blòkia mi outo, mi ta bai bira mas hansha i mi ta trese un situashon ku no ta korekto. Ku mi bai pura pura pura, nan ta bisa sòpi salu ta sòpi lié ta sali salu, si mi no tin erá. Si, si mi no tin erá. Anto esei tambe ta algu ku lo bai pasa. Pasobra ora ku bo ta bou di tenshon, anto ku bo no ta skucha bo mes mas, bo ta blòkia bo mes, pasobra bo ke pa e kosnan bai lié, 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 anto bo no ta interesá riba nada. Pero esei ta bai tin un, por tin un efekto riba bo. Anto asina nos, esei ta un situashon hopi kòrtiku, chikitu ku a pasa awe, anto ku mi mes a bai reflekshoná. Ora mi a yega radio, mi a yega dies pa. Trankil di mes neki. Ok, despues nos lo bai riba e parti ku nos por usa un frase kon i ki situashon nos lo skohe. Bia pasa mi a duna shete tools, awor aki mi ke bisa ku mi ke duna e toolsnan mi lo ta ei otro siman djarason. Ban kuminsá ku otro siman lo mi ke tende, mi no duna hopi opdracht pero mi ta duna unu si, kis un situashon ku a baña bo den dje ta pa mi sa ku ta. E e informashon ku mi ta share ku e ta wòrdu komprondé. Bo ta bai na bo trabou òf si bo a pasa na kas òf kalke situashon ku bo tin ku bai hasi, pensa un ratu riba bo mes. No lubidá, pensa un ratu riba bo mes anto pa bo por sinti ki sintimentu bo tin ora ku bo ta den situashonnan manera mi a splika. Esei ta importante pa sa. Awor aki mi ke bisa tal bes bo ta simplemente ta skuchando na silensio i esei ta totalmente ok. No ta tur hende ta sinti e nesesidat pa respondé, pero tal bes e ta e ta toka bo sí. E manera aki ta mantenegé mantené e energia di bo trankil i sigur. Un pregunta ku hopi hende ta hasi ta kua? Aki na nan na Boneiru, na Papiamentu. Esei por ta un pregunta di tur tipo di manera. Kon a bai awe ku bo? Kon ta ku bo? Unda bo ta bayendo? Kiko bo a hasi awe? Kua fakansi bo ta bai? Eseinan ta preguntanan ku bo por hasi, anto asina bo ta bai den un kombersashon. Hopi hende sa esaki, hopi hende por bisa esaki ta logis, pero ta preguntanan. Òf talbes tin hende tin pensamentunan nan no ta ekspresá nan mes, anto nan ta keda ku esaki den nan mente. Dor ku nos a kustumá ku nos no ta ban ekspresá nos mes, nos sintimentunan òf kiko nos ta pensa en realidat di nos mes òf di otro un persona. Pero mas tantu laga nos tene pa nos mes. Nos no ke bisa voorbeeld nò. Si wòrdu pidi un fabor òf si nan pidi bo pa bai hasi algu, por ta bo sinti bo bou di prenshon ku tenshon. Anto eri bo no por ta bo mes. Mi ke bisa bo ku bo ta rekonosé bo mes, pensa algu ku hende ta bisa bo, manera ma e voorbeeldnan ku mi a bisa, i ku bo ta sinti ku no ta bon, pero tòg bo a bisa sí. Djis pa bo komplasé ku e persona. Kon abo ta sinti bo bo mes den un situashon asina? Ora ku bo ta kansá, pero tòg bo ta sigui den mesun situashon. Hende ta pensa asina aki, Esaki ta mi konekshon. Sin ku nan mester di skirbi esaki. Bo ta sinti ku mi ta konektá ku un persona, mi ta bisa sí, djis pa mi por ta hoor derbij, djis pa mi ta hunto ku e grupo ei. Kon bo ta kere ku bo mes ta sintiendo? Ki bo ta hasiendo ku bo mes den un situashon asina? Puntra bo mes esei. Mi kier a puntra. Pa bo ta un ratu, si bo por ku ta den silensio, i mi ta duna bo un momento pa bo por pensa riba esakinan. Sinti bo even profundo i profeshonal. Kon bo ta sinti bo? Si, profeshonal, si. Wak kon bo ta sinti bo un ratu. Para ketu un ratu. Kaminda ku bo ta, kaminda ku bo ta bezig, por ta bo ta den outo òf bo ta drenta den outo rato òf bo na trabou, kaminda ku bo ta, den baño, na kas, mi no sa. Pero para ketu un momento i konektá ku bo mes. Sinti kiko ta mi nesesidat, kiko mi ke, kon mi ta sinti mi aworakí. Den e situacion aki cu mi ta. Esey ta algo hopi importante. Mi ta na bo rato silencio pa bo por haci esaki. Net si bo tin un pen cu un papel, bo por skibi esaki tambe. Oyente, bon tardi. Danki pa yamada. Sí, bon tardi. Bon tardi pa y pa bien y pa bien djawe pa tur tur e e um, e e rubianonan ku ta biba na Boneiru aki tambe na Aruba ya pa bien dia di Rua Aruba awe. Ah, pa bien, Un pa kos bien ku Aruba. sí. Pa bien awe dia di Aruba na tur Arubiano rond mundo. Sí. Un un kos ku mi ke trese dilanti no, manera Outoridatnan tin wak bon, pasobra tin hopi hende bon. ta kana bon, nan ta parker den e lugá di handicap ku bo tin ku para, nan ta parker, anto nan ta kana bon bon. Nan ta bai, m'a para mira e kos ei, nan ta bin te mèrdia bin kita nan outo. E kos ei tambe ta un ta un abuso. Ami tin bia mi ta kana ku ku kruk pia nan ta murmurosiá mi, anto esun bonan ta parker te mèrdia. Abo ku ta odido, bo por par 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 i parker. Pasa feliz tardi. Tur kos bon. Danki igualmente. Si e manera bai riba e parti ku mi a papia di e parker ku mi a pasa den dje, ku mi tabata blokia, anto ku mi a mira e situashon, pero mi a kis un ratu kiko mi mes ke sinti. Mi ke bai sinti mi den paniko Of mi ke bai sinti mi tòg trankil, anto wak ku mi por resolvé esaki. E no ta algu fásil, e ta un challenge, pero nos tin bai bisa pasenshi, pasenshi ku nos isla meneer, danki pa pa a hunta riba esaki. Dikon mi ta bisa e pasenshi? Dor ku ta tur dia lo bai tin algu nobo, tur dia nos ta lanta for riba nos kama, i nos ta bai pasa den situashonnan ku nos no ta verwagt ku nos ta pasa den dje òf ku nos sa ku nos ta bai nos den dje, anto nos no ta prepará ni nos ku nos mes no ta konektá bon prepará pa nos por bai atendé ku e asuntunan aki. Manera mi a kaba di bisa awor i pa nos ta tin un even un silensio, anto den e silensio ku bo por sinta prepará bo mes pa pa bo por konektá ku bo mes. i pa bo sa kiko mi ta sinti. Ku hopi sintimentu bin dilanti, m'a puntra ku ta tin un pèn ku papel pa bo por kumsa ekspresá bo mes riba e parti aki. Si bo ta un hende ku ta gusta skibi, so tin hende ku no ta gusta skibi. Si bo no gusta skibi, kue bo telefòn den bo man. i kumsa skibi na e momentunan aki kiko bo ta sinti. Bo ta sinti bo kansá? Bo ta sinti bo ferdriet? Bo ta sinti bo desampuntá? Bo ta sinti bo kontentu? Bo ta sinti bo felis? Kiko bo ta sinti na e momentunan aki kaminda ku bo ta? Ora di ku bo kaba di skibi esaki, pensa pa bo mes, Kiko lo mi por hasi ku lokual ku mi ta sinti na e momentunan aki? Esei ta algu hopi importante. I esaki ta algu pa bo hasi tur dia di nobo, pa bo por konektá ku bo mes. Ku bo hasi esaki tur dia di nobo, bo ta kumsa wak mas bo mes. Pasobra esei ta e kos di mas importante ku tin, pa wak bo mes. Segun bo ta skibi kon bo ta sinti bo mes, por ta bo ta bira hopi kurioso mes pa bo sa di e solamente e sintimentu ku bo a skibi awe. Dikon mi ta sinti mi asina aki? Bo ta bai bek, bai trace back pa bo sa pakiko bo a sinti bo asina ei. I tambe for di esaki bo por kumsa bira hopi mas kurioso ku bo ta bisa bo mes, Ken mi ta? Ken ami ta? Laga mi puntra mi mes ken ta Naidy Cicilia. Asina bo ta puntra bo mes ken abo ta. Anto eri bo ta kumsa haña sa kiko e nifikashon ta di ami, di unda mi a bin. Eri bo ta kumsa sa esunnan ku sa anto ke kiko nan DNA ta. So tin hende por ta ku ta den situashonnan ku nan no sa. Pero ku bo sa òf ku bo no sa, sa ku ora bo kumsa traha riba bo mes ta nifiká un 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 begin un un begin nobo, un kumsamentu nobo den bo bida pa ku abo ku bo mes. Pasobra bo ta bai bek den e baul ku ta hopi importante ei, anto einan bo ta kumsa ya sa tur bo bo vaardighedennan, kita bo ken bo ta, di unda bo ta bini, kiko bo por. Kimen bo ta kumsa wak e partinan tur e bandanan, pasobra bo tin e parti ku ta fuerte, anto bo tin e parti ku ta debel. Anto ora bo haña sa e dos partinan aki. Einan bo por kumsa haña un balans. Anto hopi bia nos ku tin nos DNA por ta tin hende lanta sin nan mama òf sin nan tata òf mi sa kon e situashon ta, pero bo ta bai haña sa ku hey, mi tin un par di hasí manera un sierto persona. Bo por kumsa relate bo mes komo persona ku hendenan ku ta den bo serkania ku kual ku ta famia. Anto tambe tin. Nos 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 no ta bai di ariba famia sistema, pero bo kumsa wak bo mes prome kon ta bo kondukta, kon bo ta deal ku situashonnan. Bo ta kumsa skibi tur esakinan. Despues bo por bai kumsa sera konosí mes mas mihó ku bo mayornan, ku bo mama, ku bo tata. Bo por bai ku preguntanan. Por tanto tur kaminda bo ta bai a kontesta, pero kere mi ora ku bo kere den bo mes traha riba bo mes, tur kontesta lo sali. Paso e un universo completamente lo bini, tur locual cu bo pidi e lo yega cerca bo. Paso nos ta hende, nos tin energianan, nos tin confiansanan. Manera cu mi no a bisa hoy e biba biba consciente anto conecta, e tin te maka cu bo emocion den parti social, den parti spiritual. Ora ku mi a bisa universo awo esei ke bini ariba. E konektashon, anto tambe tin e konektashon di digital riba telefòn. Hopi hende konosé un sistema ku ya, hopi hende no ta papia di dje, tin sierto kosnan ta tabú, pero nos ta papia riba e parti digital. Anto esaki ta e e IA, AI mi ke men sòri. Anto tambe tin e parti ku nos ta yama e ChatGTP. Tam esaki ta un programa digital pero e no tin sintimentu. Ke men no tin gevoel. E emoshonnan ku nos tin komo persona ku mas splika di nos mente ke eseinan e no tin esei. Pero si si bo pone bo puntonan òf informashonnan e por informá bo. E ta un e ta algu si un algu ku ta hopi importante pa bisa ta bon pa bo tin bo mesun kènis Dikon mi ta bisa ku esaki ta importante? Dor ku si bo bai usa esaki, anto bo ta bai gaña bo mes. Anto ora bo haña bo den situashonnan ku bo tin ku bai presentá òf bo tin ku bai amplia e lokual ku bo a entregá riba papel, bo mes no por bai papia nada di dje. Pero unda mi ke yega punto ku e digital ku mi a bisa ku ChatGTP, ku einan e tambe por yuda bo ku sierto handvatennan, ke men tools, ke men sierto. Ta kon mi bai bis'el e mas tantu, mas konkreto posibel pa por wòrdu komprondé anto pa por wòrdu usá. E por duna bo liñanan, partinan ku ta hopi importante pa bo sa, hey, kon mi por hasi un òndersuk? Kon mi por bai hasi esaki? Un investigashon. Kon mi por investigá? Esei ta algu hopi importante pasobra bo ta bai investigá bo mes, abo ku bo mes. Kuantu aña mi tin? Kiko mi ke? Kiko a pasa mi? Dikon mi ta sinti mi asina aki? E no ta fásil, pasobra hopi bia bo no por rekonosé òf bo no por bo no ta konsiente di ken bo ta òf kon ta hasi esaki. Pero tin manera pa bo por hasi el. Anto esaki lo bai yuda bo hopi pa bo por bai deal ku bo mes, konosé bo mes, hasi e investigashonnan pa bo mes. Ta pa bo sa mas tantu ken bo ta i kon bo ta pará. Anto no ta importá kua edat bo tin pa bo por hasi esaki. Bo por for ta for di un mucha, pero depende e edat, bo por sigui bai ta un hóben, bo por sigui bai ta un hóben adulto, anto asina bo ta sigui bai adulto pa bo por sa. Anto abo, ora ku bo sa ken bo ta, pakiko bo ta para i kiko bo ke, ki ta bo plan, ki ta bo meta, einana abo por bai yuda. Kòrda, mi a bisa yuda, nos a papia over di yuda awor ki efekto yudamentu por tin, pero den yudamentu bo ta bai wak bon ki tipo di yudansa bo por ofresé. Anto riba e parti di rekonekshon rekonekshon ku bo mes i pa bo por konosé bo mesun géneronan kual ta bo famianan. Of ki parti bo por yuda derbij. Pero tur kos ta kumsa na bo mes. Kon bo lanta mainta, ba kome awe mainta, ba sinta na mesa un ratu pa bo so ku bo so. Ba yama danki p'e dia pa bo mes, pasobra ba lanta un dia bo ta halando rosea atrobe pa ku bo mes. Bo ta tin bo afspraknan ku bo bai hasi. Ba lanta, ba baña, ba cuida bo curpa. Bo a yega bo a kuminda, kon bo a sinti bo, e parti mental. Dus ekinan tur ta importante. Anochi kon bo a drumi, algu hopi importante. A drumi bon, a drumi malu, kiko por hasi awe e dia nobo aki? Bo tin un dia nobo nobo, un avir ku ta bashí. Kiko mi ta hasi ku mi blachi ku ta bashí mi dilanti? Kon mi por bai yena mi dia riba e dia aki? Kiko mi ke mira bèk ku mi a logra? Por ta un mester ta henter dia, si esei hopi breed kaba, ta binti kuater ora, pero kiko mi a logra den e un ora ku mi tabata tin un un kombersashon òf mi ta tin un sita? Kiko mi a logra? Mi a bai dòkter, mi kurpa ta malu. Kiko mi a logra? Dòkter a mira mi problema, el a duna mi un resèpt, mi a bai botika, mi a tuma mi resèpt, mi a kome, mi a bebe mi remedi. Kiko mi a hasi pa mi mes? Mi a kuida mi mes bon. Dikon? Mi ta malu, mi a lanta mi mes a bai dòkter, mi mes a bai tuma mi remedinan, mi mes a kome. Awor ki mi por tin trankilidat pa soportá bamelzik. Dus eseinan ta e voorbeeldnan spesífiko ku bo por tuma un ratu pa bo por wak reflehá bèk riba bo mes. Ora bo kurpa ta bon, oke, ki mas? Oke, mi ta bai trabou awe. Kiko mi tin tur pa hasi na mi trabou awe? Kiko ta mi tareanan? Mi ta yega mi trabou ocho or. Ma dal mi tussen hapje nuebe or dies or un apel, un voorbeeld, of mi n dal nada, pero kiko ta mi tareanan, kiko mi ke hal awe, m'a bel tres cliente, mi mester a bel tres cliente, mi mester hasi un raportahe. Esei ta pa hendenan ku traha hopi, tur hende ku traha den un kantoor, pero ku ta den bou, ku ta hendenan ku traha pafó, trahando kas, ok, kon grandi, kuantu meter, kuantu bloki mi ta buta awe. Esei tambe ta un pregunta pa bo mes. Te na unda mi duna mi mi limite? Kon mi ta sinti mi físiko? Mi ta sinti mi stabil? Mi no ta sinti mi stabil? Esakinan ta kosnan ku nos no ta para ketu riba dje, anto nos ta imaginá ku, ai, dal bai numa ku bida, ora ta bai liye, dia ta bai liye, sigui dal bai. Pero e punto ku mi ke para riba dje ta ku dia ku yega ku bo por ta malu, Òf baña bo den un situashon ku ta fèrfelu, kos ku nos ke nos no ke pa i pasa yun yun hende riba e mundu aki, ta ku bo ta ei riba un dak, riba un kama. Anto dor ku bo un kos a pasa, sèg mar riba dak bo tabata ta òf algu a pasa bo, anto ata bo drumí. Anto e ora ei bo ta e momento ku bo mes. E ora ei numa ora bo drumí riba un kama ku bo malu bo kuminsá pensa, Kiko mi ta bezig kuné? Kiko mi ta bezig kuné pa ku mi mes? Bo ta bai wak bèk, bo ta bisa semper m'a traha duru, semper m'a yuda, semper m'a hasi kiko, pero kiko m'a hasi eigenlik pa mi mes? Anto einan nos tin ku prevení e situashon ei pa ta ora ku nos a malu ei so riba e kama ei drumí, ku e ora nos ta kòrda riba nos mes. Anto eri kon nos ta kumsa trata ku nos mes? Esei ta e preokupashon di mas grandi, paso si nos buta nos mes riba numer uno, ku nos trata nos mes bon i ku nos konosé nos mes mas mihó, einanan nos ta kumsa stima nos mes, nos ta kumsa aseptá nos mes, ke men nos ta duna nos mes un trato. Completamente bon. Anto ora cu nos mes tin e trato ey pa nos mes bon, anto e ora ey nos por bay trata un otro riba e nivel ey. Nos ta mantene cuenta pasobra nos tur tin e saco pisa, e tas pisa ey. Nos tur tin e. Nos tur riba e mundo aki a pasa den situacionnan. Ta keda nos tas a keda yena, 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 pisa. Nos a kana lucha kuné tur dia di nobo. Nos a bira un piloot, nos a un tekende bòm, nos a ataká, paso nos no a dil ku nos mes. Anto, ya, tin ora bo ta bai haña bo den fout, pero ki ta bunita den e foutnan ku bo haña bo den dje? Si bo a sinti bo ataká pasobra bo haña un aksidente òf kiko ku ta ku bo a pasa den dje òf un hende ta ke bringa ku bo, bo tambe prepará pa bo por bringa bèk. Den ki situashon ku bo haña bo bo mes ta bon pa bo bai reflehá, Kiko ami a hasi den e situashon ei? Kiko ta ta mi fout? Kon ami por a aportá mas den un otro situashon mas mihó? Paso wak, bida ta dushi. Nos tur ta dal nos drinks, nos ta chill, nos ta sali, nos ta gosa. So, n'e momentonan ei ta e momentonan crucial di happy moment. Tur hende together, tur hende feliz, tur hende ta, anto ta ok. Paso esei ta algo hopi importante pa bo mente por ta, pa bo por socialisa, pa bo tin e trankilidad, pa bo por hasi deporte, pa bo por hasi tur sort di kos ku abo ke hasi. Pero e kos ku ta hopi importante ta di unda mi a bini, na unda mi ta bai, ken mi ta. Mi ta kere ku nos ban sigui kumsa wak e parti akinan, ta algu hopi importante, pasobra nos bonerianonan a kustumá òf laga nos bisa nos hendenan na Boneiru a kustumá ku no, ai mi ta dal un serbes chill di mi numa yu, mañan ta un dia nobo tòg. Hopi bia nos a sera nos mes, nos a sera nos mes dor di bèrgwensa, rabia. Kòrda algu ta kumsa semper na e doló. Un hende ta hasiba un daño, un daño ku por ta el a rak nèt un strepi kòrá ku bo a pasa na che na chikitu, na mucha. Anto nunka baña tempu pa bo por ekspresá bo mes riba e parti ei. Por ta nan ta ta bati bo. hasi abuso di bo, pero bo ta keda ketu of ora bo yega kas bo haña sla riba dje tambe. Pasobra por ta na skol mayornan a bisa si no hasi kiko no hasi kiko. Imagina bo ku bo ta den un situashon asina kiko ta bai bira di bo futuro? Ku bo ta sinti ku nunka un man a rèk bisa hey ami t'ei mi ke djis skucha bo. Anto ei bo por desahoga bo mes. Pero bo tin ku bai sera konosí ku bo mes promé. Kiko bo gusta, kiko ta bo hòbi, kiko bo ta para p'e, ken bo loke tin rondó di bo, paki bo ta perseverá. Dus tur esakinan ta kosnan hopi importante ku ta básiko. Anto ku bo ta drecha un fundamentu pa bo mes. Kiko mi ke men kesei? E fundamentu ta un ta manera bo ta traha un kas. Bo tin ku koba e ka e e e hasi e koba bon sèg mar. Bo tin e promé e architèkt e ta pinta bo kas, despues e trabounan ta kumsa, nan ta bai koba, despues nan ta bai yena, despues nan ta bai buta blòki. Asina ei. Anto esei ta algu importante pa bo tin bo fundeshi stabil. Anto ora ku esaki bira stabil, einan bo por sigui aktua. Anto ki bo ta bai bira? Bo ta bai bira un hende ku ta konektá ku otro. Anto ora bo konektá ku otro, ounke nada lo bai ta perfekto, pero lo bo ta hopi mas konsiente di ken bo ta, anto bo ta konsiente di e konekshon, anto bo ta sigui konektá. Anto esaki nos ta e parti ku rònt Boneiru. Pa nos mira ku hey, nos tin ku biba ku otro. Paso, manera e mundo a bira, tur hende a bira individual. Anto mi ta komprende tur hende ta sera porta, so tur hende ta sinti disappointed aki, disappointed aya. Tur hende ta, nan ta, nan ta, nan ta haña jammer paso no tin konfiansa ku tur eseinan. Pero mi ta bolbe bai bek na nos mes. Tur kos ta kumsa na nos. Anto si bo sigui praktiká esakinan tur dia di nobo, anto por ta bo a yega un edat grandi. No, esei no ta importá. Esaki no ta importá. Abo ku a bira grandi por yuda esun otro ku ta mas yòn. Te ainda bo no ta lat pa bo habri bo kashi. Pasobra nos a kustumá di dor di tur e situashon, nos ta bisti maskernan òp, nos ta sali bai afó. Anto mi sa ku ta duru pa ora di papia over di nos mes. Mi sa. Pasobra ora di papia di un otro, fásil. So ya. Pero hopi hende no ta konsiente mes over di nan mes, ken nan mes ta, kiko nan mes a kontribuí. di unda nan mes a bini. Anto nos mes por tin hopi dolónan ku nos a pasa den dje. Ta bon pa bo rekonosé e dolónan, e slanan di bida, manera nan ta bisa. Rekonosé nan. Nada no ta bon, nada no ta malu. Bèrdat nan a pasa kaba. Pero omarm nan, brasa nan. Anto bisa bo mes, Esaki ta lokual ku a pasa ku mi. Pero ami por hasi un kambio awoki pa ku mi mes. Anto brasa bo mes. Esei ta algu hopi importante ku nos yu no ta hasi. Pasobra ku nos hasi kon aki, nos a kustumá si nos por yuda ku nos ta hende loko. Kaminda ku ora bo omarm bo mes, brasa bo mes, hasi ègt konekshon ku bo mes, bo sa kon bo bai kumsa stima bo mes. Pasobra nos a verwagt ku nos tin un brasa di un otro. Nos a verwagt hopi kos di otro hende, pero nos no por yuda. Ta ku e sistema ei nos a lanta. Pa nos brasa nos mama, brasa nos rumannan, brasa un hende, ta algu ku nos no kustumá di hasi. Pero laga nos ban brasa nos mes, duna nos mes kariño. Kaminda ku bo ta sinta, ku bo por kue bo mana manera ami ta hasiendo, mi sa esunnan ku ta wak mi riba pantaya, Kue bo mes, brasa bo mes, sinti un kayente di bo mes. Hon brasa bo mes, anto bisa bo mes, Danki. Danki pa un dia nobo. Danki ku mi t'e akinanan. Anto esun ku nos ta kere den nos Dios tambe tin mag di yam'el e danki. Sigur, sigur. Pasobra kada hende tin un pakiko òf un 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 forsa ku ta sigui ku nan pa nan por sigui den nan bida. Kada un tiende tin e ku universum, tiende a usa, mi no ta kòrda n'e nòmber, so mi mes no ta pone hopi énfasis riba dje, pero pa hopi otro hende por ta e tin hopi balor. Buda, si, Buda, tiende ta di otro religion, no ta interesá, pero lokual ku bo tin, sigui riba dje, pero sigui sera konosí ku bo mes. Esei ta algu ku mi ke duna. Anto mi ta spera ku otro siman ku Dios ke dja rason, si a traha riba un di o opdrachtnan aki, ta reflekshoná riba bo mes, bo por kue un situashon ku ta chikitu òf ku bo ta ta na kas, wak kiko e por bira, mi ta spera ku e ta duidelik. Esun ku no ta, si no ta dje duidelik ei, bai wak e video bèk, anto tende tur e opdrachtnan ku mi a duna ku bo por hasi ku bo mes. Anto e risibo ke hasi el e ku bo mes pa bo kumsa sera konosí ku bo mes mas mihó, bo tin mag di hasi esaki libremente. Si bo ke share, kompartié ku nos tambe, bo tin mag di hasi esaki libremente otro siman. Manera mi a bisa ora ku mi a kuminsá, mi a bisa ku tin sierto lugánan tambe ku por yuda bo, guia bo riba e partinan aki. Si e ta algu ku bo ta mira ku no, ami mes no por hasi esaki òf e ta algu hopi difísil òf. Simplemente bo mes no sa pa kon pa kumsa ku esaki. Nos tin nos maatschappelijk werknan ku di ta di akseso. Un pabien tambe pa nan. Di ayera ta ta internashonal di dia di maatschappelijk werker. Maatschappelijk werker ta e trahadónan soshal ku ta yuda bo riba hopi aspektonan ku tin na Boneiru. Anto bo por aserká nan pa bo por pidi e guia ei tambe. Mara mi ta tin un lugar di maatschappelijk werker. Mi mes laga tur hende bini. Esei ta un droom. Pa nan tur bini anto pa nos por yuda otro pasobra ta ot hunto so nos por logra. Abo ta yuda mi, ami ta yuda pero ku nos limit anto ku bisa no ta no, bisa si ta si, pero e manera korekto. E manera ku bo no ta bai kas pisa òf fòrsá òf ku bo ta sinti e mi tin ku hasi el. Esei la ta ta un wish ku mi por drenta tur e barionan a pa mi duna tur hendenan e toolsnan aki. Dikon mi ta papia? Mi mama duna mi nan na su manera. Anto tin ora bo mes tin ku bai expres experiencia, dus ervaar e situashonnan pa bo mes por komprondé. E lugánan profeshonal tambe mas ku tin, si tin algu mas ku ta ègt traumatis, ku bo no sa mes kon bo kumsa dor ku bo a pasa den hopi kos, bo por bira, anto di bo por bai bo dòkter di kas, ora bo bai dòkter di kas, bo por sigui pa bo por pidi un verwijsbrief, anto asina bo ta haña un POH, hopi hende konosé esaki, un praktijkondersteuning bo ta haña na bo huisartsenpostnan, òf. Anto ya, of MAC, pero esei ta bin despues. Pasobra nan ta bai sinta ku bo, nan ta hasi sierto sesionnan ku bo, sesisnan ku bo, ora ku nan mira no, e trauma ta ègt algu hopi profundo, ori bo ta bai riba e parti di e spesialistanan, bo ta bai serka e psikoloog, anto ku ta algu ku no ta drumi bon anochi, hopi tempu ta bayendo hopi malu. E e e a keda muchu largu sin e yudansa, anto e bo ta bai e parti di psichiater. Dus e tin su partinan ku ta importante. Nou, mi ta ke yama bosnan danki. Ah, sorry, sorry oyente, despensa. M'a mira manera hisa man, Lucia. Bon tardi, ta den aire. Sí, bon tardi. Bon tardi, meneer. Bon tardi, meneer Cecilia. Mi ta contento cu bo por a bini bin take over pa nochi, Willem. Anto obra pa bo bon consehonan cu bo ta duna na e pueblo. No na Boneiru so, pero ka rond mundo. Ok, I mi ta sinti mi masha kontentu ku bo ta yuda nos Bonorianonan akinan pa e bon programa ku bo ta trese dilanti i e bon notisia tambe ku bo ta trese dilanti. No preokupá ku nan no a yama ku bo telefòn no a keda hòt pa motibu ku e pueblo ta skucha bo. Danki. Esei mi ta bisa bo. I ora ku nan no yama, pasobra nan ta kontentu ku bo. Anto nan no tin nada di bisa bo. Un kos ku mi ta pidi bo, sigui Dios bendishoná bo, sigui ku e programa asi. Sí, sí, sí. No, sigur, sigur. Bon. Mi nunca mi cumsa un caminda stop. No. Ba Ki men di met cuminsa. andere woorden, si cos ta bay bon, nos ta sigui lag'e bay asina ki bon. Exactamente. Sí. Ami mes ta tin masha miedo di yama. Oh. Pero mi di no, mi tin cu duna bo un granito. Ah, danki, oh lief. Bon. No, danki. Mi ta ke bisa Bon, meneer bon. cu esaki ta algo hopi, e, e, e temanan aki ta temanan hopi gevoelig. Sí, korekto, Sí, hopi korekto. sí, Bo hopi tin sintimentu ta sigur, bin. sigur. Sí, anto einan bo ta haña un trankilidat, un un kietitut, pasobra bo Sí. tin ku bo ta even, tur hende ta bezig ta deal ku nan mes, anto no ta algu ku ta fásil. No, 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 No ta no, fásil. korekto. Anto nos mester di e yudansa aki, aki na Boneiru. Sí, ok. Bo komprendé? Sí, danki. Ok, Sí, nos ta tur lucha kos huntu, bon. danki. Felis Hopi tardi, danki forsa. pa e yamada. Aha. Ok, bo. Si mi ta ke bisa tambe, ui, mi a bisa nunca mi no ta cuminsa un koe stop, pero mané, ya, mi ta bisa na mi trabou Fundacion Maria Dal, april otro luna ta sinku aña, ta mi prome trabou na Boneiru, dus eigenlijk mi a papia mas tantu pa e parti ei. No, oyentenan, mi ta contento ku a para ketu, tra scucha, bezig ku bo mes, pa sa e partinan ku nos a papia di dje. Mi ke duna bo éxito ku bo mes, ku ora pone bo mes na number lugar lugar number uno i stima bo mes, duna bo mes af en toe un brasa, si bo sinti ku yu no ta duna bo esei, hasié even ku bo mes, kere mi ku bo lo bai sinti bo hopi mas mihó, anto esaki ta e parti ku nos a kumsa básiko, anto despues nos ta bai sigui krese ku e otro kosnan, pero awoki nos ta sigui enfoká riba ken ta ami. Feliciano danki pa e konfiansa ku mi ta kina nan. Nochi tambe danki pa e oportunidat. Boneiru danki i rònt mundu ku a skucha manera ku meneer a kaba di bisa. Felis atardi tur kos bon. Kuida pa bo mes. Biba den union. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.